Naimbaga bigat yobing, irwaryo ti activity sheet para iti spelling. Tilaing aramiden, urnusan dagiti letra. Kasagana kayon? Number 1, aparador. Aparador. Urnusan dagiti badom iti aparador. Aparador. Number 2, ridaw. Ridaw. Irekep mo ti nakalukat, ridaw. Ridaw. Number 3, bandehado. Bandehado. Ikabil mo iti bandehado isidaen tayo. Bandehado. Sumaruno, ikamen. Ikamen. Iaplag mo ti ikamen, tamaturog tayon. Ikamen. Sumaruno, tugaw. Tugaw. Alaim ti tugaw, tapno makainanaka, ket itay kapaylaeng ang nakatakder. Tugaw. Kitayan tayo ita, ti ustrapan na kay surat, dagiti balikas. Aparador. Ridaw. Bandehado. Ikamen. Tugaw. I-check mo man dagiti sungbat mo. Mano tinaalam? Basahin taypay dagiti balikas iti maminsan. Aparador. Aparador. Urnusem dagiti badom iti aparador. Aparador. Ridaw. Ridaw. Irekep mo ti nakalukat, ridaw. Ridaw. Bandehado. Bandehado. Ikabil mo iti bandehado, ti sidaen tayo. Bandehado. Ikamen. Ikamen. Iaplag mo ti ikamen, tamaturog tayon. Ikamen. Tugaw. Tugaw. Alaim ti tugaw, tapno makainanaka, ket itay kapaylaeng ang nakatakder. Tugaw. Anya ti madlaw mo kadagitoy a balikas? Aparador, ridaw, bandehado, ikamen, ken tugaw. Dagitoy a banag, makita iti balay. Itatta, sa pulam dagitoy a banag, iti balayo, ket iladawam usar ti pangladawan wenno adjective.